Au matin, le soleil jaune, orange et rouge viendra nous taquiner le visage. Oui, mais on est encore entre chien et loup. Ça ne peut tarder. Regardez, voilà le soleil se lève. La chaleur matinale fait monter de la surface de l'eau claire des filets de brume qui deviendront nuages. Que ferons-nous aujourd'hui? Ce que le vent nous rapporte dans la marée basse sans vent. Le soleil rive sur des ciels bleus. Vers midi, la terre se rapproche du soleil. Sa clarté se faufile même dans les coins d'ombre. Que ferons-nous ce midi? Nous sommes à l'heure où la luminosité nous rend presquement aveugles. Juste avant, la descente lourde et lente du soleil jusqu'à son coucher. Le matin, la terre se gorge de soleil. L'après-midi, ça déborde jusque dans nos maisons. Le soleil a créé le vent, un ouvrage pour entraîner le soir à venir manger les couleurs. Que serons-nous devenus ce soir? Ainsi, le jour vient journer toute sa durée, et la nuit vient nuiter à son tour pour démolir ce que le jour a fabriqué, et les humains sont pris au cœur de cette chamaille éternelle. Que ça commence avec un vent de nuit, un vent chaud et humide, comme au début de l'humanité. D'où je suis perché sur l'autre rive, je peux voir les maisons, les lampadaires, le dernier traversier qui vient de mouiller au quai rouge. J'aperçois la terre labourée du futur champ de maïs jaune de nos voisins, la route qui serpente le tour de l'île. J'aperçois aussi notre maison mobile, parquée à côté de notre poste d'essence, le gaz au tipi. Un vrai beau bric-à-brac pour des débiles mentaux oubliés. Joël! C'est archaïque de me faire monter sur une échelle brinque-ballante pour changer les prix de l'essence avec des chiffres taillés dans du bois. Juki maudite! Grouille! Je veux fermer! Maintenant, je veux une certitude. Je me suis démanché le cœur toute la journée à te demander de ne plus me parler d'un père que tu aurais pu avoir. Vends de la terre! Montre-moi à aimer plutôt qu'à aboyer! Ok, on le sait, aujourd'hui tu as gagné la médaille du gouverneur pour ta brillance à l'école. Mais arrête de te répandre, maudite, et change ces chiffres. En descendant l'allée de l'auditorium, je voyais tous ces regards de poissons qui m'observaient comme des phoques. Et je me demandais, est-ce que c'est ça le genre humain? Cette bande de débiles mentaux oubliés? À part ça, tu aurais pu me fêter avec un gâteau au chocolat au moins. Juki, je t'ai demandé si tu voulais inviter des amis et tu m'as dit que tu n'en avais pas. Tu sais plus ce que tu veux. T'entends? Le vent charrie les hurlements des chiens du chenil de Simard. On est toutes des bâtards de chiens en pleurs. Tu t'arrêtes jamais. Hein. Plus ça pue, plus t'en remets, plus tu te votes. Tiens, lève-la, tes vides de trou du cul. Tu devrais pas faire ta fraîche. Toi non plus, tu pourras pas y échapper au maudit sort de la vie. À ton âge, je t'avais déjà eu. Et personne n'est venu me ravir au monde de la vraie chienne de vie. Pour toi aussi, ce sera la même chose. Il faudra t'y résigner bellement à la vie. La femme que je prends par la tête, c'est aussi ma mère. Joël, je lui parole. Je vire folle. J'ai besoin d'une réponse, d'une certitude, n'importe laquelle. Dis-moi qui est mon père que je ne veux pas rencontrer. Donne-moi juste la garantie d'en avoir un. Pourquoi, maman, on n'irait pas vivre sur la terre de nos ancêtres? Mon cœur jappe, maman. Je suffoque. Je viens de débarquer de la maison mobile, avec, au cou, la médaille de ma belle filleule Juki, qui dirait avec son air désenjoué que c'est à cause de mon gros cul sur mes talons hauts que je m'enfonce dans la gravelle de la cour du gâteau tipi. Celle que je touche, Joël, c'est mon amie. Dans mon cœur, ma sœur. Depuis notre enfance, on ne s'est jamais quittés. À 17 ans, j'ai marié un gars gentil tout plein. Il possédait le poste d'essence. Pour ne pas que je m'ennuie sur l'île, il a invité Joël et Juki à venir s'installer sur le terrain.
Un an après mon mariage, mon mari s'est claqué un anévrisme. Je me suis retrouvée propriétaire du poste d'essence. Joël va aux affaires. Elle a pensé à redécorer le garage pour attirer la touristique. On a même installé un capteur de rêve pour rappeler nos origines. Et là, le vent tourbillonne au son d'un grand klaxonnement. C'est Coyote, mon gros loup! La déesse, le poil des jambes, tout hérissé. J'attends comme du monde, Chucky. Salut la tribu! J'allais fermer, Coyote. J'ai pas besoin d'essence, Joël. Que t'es fou, mon beau Coyote. Je vous amène de la visite. Simon! Fais pas le timide. Moi, je voulais venir demain. Je me serais habillé autrement. As-tu peur que je dise à Joël que tu m'as volé cette photo-là? Tu la caches ou tu la redonnes? Ça sera pas long. Une belle Joël toute nue, les jambes écartées. Joue pas au malfaisant. Joël, rencontre mon chum, Simon. Tu sais, je t'en ai déjà parlé. Excuse, j'ai les mains sales. Pas grave, les nôtres doivent fluer. On arrive de l'abattoir à cause de... Le vent de ce soir passe au-dessus de leur tête. Un morceau de papier dans la petite tablette de chocolat vole au-dessus de leur tête. Leurs cheveux se dépeignent. Je glisse la photo de Joël dans la main de Simon et hop. Ça ne t'écœure pas de bourrer ton beau bazou chaudement peint avec des restants d'animaux? C'est ma mère. Je livre des os au chenil des cimards. D'autant plus que j'ai d'amadoué le vieux, qui croit encore que je suis mêlé à l'arrestation de son fils Charles. Un maudit beau bric-à-brac de charonne. Mais nage ton vocabulaire, Chucky. Il paraît que tu as fait l'armée, que tu étais en mission avec les casques bleus. Ouais. Pourquoi tu me regardes de même? Oh, tiens mon Rex, le plus beau jouet pour la plus belle gueule de la ville. Je veux que tu m'enlèves ce soir, je serai prête à pleurer. Bon, voilà la truite qui veut son os. Je cours après ma vie pour lui maudire un coup de torchon. Je l'attrape par le chignon. Je parole à celle que je tiens par la tête. Hier soir, j'étais allongée sur mon lit. Je pensais à toi. Je sens quelque chose venir. Quelque chose de grave, d'épouvantable te concernant. Vous êtes toutes les deux, mes chéris, chicanez pas trop. Le beau Simon, je lui ai trouvé de l'ouvrage. Il remplace Caillé, l'urbaniste qui est mort le mois dernier. Ah bon? Alors c'est toi qui vas venir m'achaler maintenant? Je ne comprends pas. Quand tu auras plongé ton nez dans les affaires de Caillé, tu verras mon nom à la rubrique contamination. Parce que notre voisin, un agriculteur, se plaint que ces maudits épis de maïs goûtent. Ah! Arrête de manger avec tes yeux. J'étais dans la lune. Coyote, tu ne laisses pas ton expiré bleu dans ma cour pendant que tu te sauves avec des S. Répète pas de même, Joël. On ne faisait que passer. D'ailleurs, t'entends? Les chiens sentent que j'arrive. C'est ça, pour toi la vie. Tu n'aboutis pas en pleine nuit. Tu qui as des examens demain. Ne t'inquiète pas, ma chérie, je vais jouer à la chouette toute la nuit. Je t'avais dit qu'elle était mal commode. On va s'y prendre autrement. Embarque, ma belle peau rouge. Bye, mes deux chéris. Bonjour. Je ne voulais pas vous manger. Bonsoir. Le bazou jaune serein s'aplatit avec sur la banquette arrière DS. Une terre saoule assise entre deux sacs de charogne. De ce côté, je disparais.
Les contours de notre maison se fondent dans la noirceur, avec seulement une porte et 2 fenêtres éclairées pour indiquer leur emplacement. Coyote! Viens de partir en laissant dans notre cour de la manger à un chien. Si on en avait qu'une dizaine, ça serait suffisant pour une semaine. Mais avec nos 246 chiens... Niki, occupe-toi du broyeur. Charles, ne me dis pas que Coyote ne t'a rien refilé de ta poche en arrière. Oui, Paléo. On rage parti en pleine semaine sur la rive. Les crimes, t'es pas capable de reconnaître le danger. Ramasse-toi pas dans des endroits de crocherie pour te retrouver encore en prison, ou pire, qu'on soit obligé de t'enterrer. Paléo, n'ire pas dans le beurre. Je n'irai pas. Fais-toi-en pas. Coyote, tu le sais, c'est un animal. Si c'est pas pour nous aider à nourrir ces pauvres chiens, je sacrerai en dehors du terrain. Je suis sûr qu'il a mouillé dans ton affaire de... Tu sais quoi? Paléo, rassure-toi. Par la dope aussi, je te le jure. J'en vends plus, et je tuerai pas non plus. J'ai promis à votre mère, Eva, de faire de toi et de ton frère des hommes bons et honnêtes. Le gars qui accompagne le coyote l'autre jour, c'est notre beau gros, je suppose. Tu ne seras pas content. C'est le nouveau qui va remplacer Caillé. Et voilà, les blancs becs de la Société pour la défense des animaux vont relancer l'histoire de leur maudite inspection d'hygiène. Ils veulent nous des chenilles. Je veux pas nous laisser seuls, les enfants. Pas une minute. Comme il y a 2 mois, on va les attaquer de mon fusil. Et nous, on va se pointer le nez, ça c'est sûr. Continue à broyer. Le portier de ma chaude. Celui que je prends par la tête et que je colle sur mon front, c'est mon frère, Niki. Un bel imbécile heureux que j'aime. Niki, on dirait que je suis devenu un pur angoissé. Sans mon dessous de bras, est-ce que je sens l'angoisse? Je ne te sens pas si tu ne m'amènes pas au parti de Coyote. Je veux aller à la rage sur la rive. J'ai le cœur amouraché. On verra ça d'abord. Oh, ça sent vraiment fort. Même les chiens, après m'avoir senti, se mettent à japper pour m'avertir du danger. Car je mon cauchemar. Charles, moi je voudrais créer le bonheur avec une fille qui ira peut-être à la rage. Je ne t'amènerai pas là. Tu es trop jeune. Après leur danse, de toute façon, ça finit toujours l'orgie. C'est Chucky mais son âme. Comment tu peux t'intéresser à une bolide pareille? Amène-moi donc, même pas longtemps. Non, c'est non. De toute façon, il y a déjà eu 2 parties. Je ne l'ai jamais vu là. Tes maudits reniflages d'angoisse la prochaine fois, garde-les pour toi. Criminel. Le matin se lève comme tous les autres, avec plus ou moins son degré d'horreur. Muriel, la névrosée qui se prend pour une top modèle, arrive dans la cour du gaz au tipi. Laisse Joël, finis ton poulet. J'y vais. Salut! Je fais le plein de ton bicycle à pétales? Ne fais pas tant d'esprit, Tuki. Je voudrais juste acheter un peu d'eau dans le distributeur. Tu es venu jusqu'ici, attriqué de cette manière, pour une bouteille d'eau? Je voulais juste... As-tu fini tes examens? Non, il m'en reste 3. Bon, je plonge. J'y vais d'un souffle. Pour la Saint-Jean, Coyote organise une offre de serrage partie sur la rive. Comme je n'ai pas d'amis, pourrais-tu me dire de quoi j'ai l'air si j'y allais comme ça? Avant de penser d'aller à la rage, tu ferais bien de te trouver un chum.
Parce que je gage que même à ton âge, t'as jamais montré ta grande vraie à qui que ce soit. Arrête! Ne fais pas exprès. C'est déjà assez gênant de même. Vois-tu, à l'école, comme je t'ai déjà fait jouer du théâtre avec moi, je pensais que tu... Ok. Laisse faire avec mon petit baratin. Marche un peu pour voir. Excuse-moi à l'avance si je te dis ce que je pense. Si je me présente avec cette contenance, Tu auras vraiment l'air d'une langouste. Plus langoureuse. Tu ne t'en vas pas magasiner dans un centre d'achat. Langoureuse. comme ça, je n'ai pas trop l'air d'une grenouille. J'ai apporté des accessoires. Dépêche avant que le client n'arrive. Des petits cigares de guépard et une flasque de vodka jus d'orange. Qu'est-ce que tu en penses si j'arrive à l'arrache partie en marchant comme ça? Arrête. Tu ressembles à n'importe quoi. Dis-moi au moins si j'ai l'air trop grosse. Mes seins sont-ils trop petits ou trop pointus? Veux-tu venir à l'arrache avec moi? Écoute-moi bien, la conne. Je suis pas ta sœur. Et je serai jamais ton amie parce que tu es trop superficielle. Tu ne connais pas ma détresse. Tu vois, je veux me rendre à l'arrache pour vivre l'amour. Une première et dernière fois. Parce que demain, je n'existerai plus. Le grand voyage! Tout le monde sait que tu essaies de te faire des amis en jouant à la future suicidée. Ne me rabâche pas les oreilles avec tes conneries de grand voyage. Fais-le une fois pour toutes, la langouste. C'est vrai que tu n'es rien d'autre qu'une sauvage du ciel. Je te remplace, Suki. Va plutôt étudier un peu. Bon grand voyage! Je dégage de ce côté. Marcher encore en militaire? Ça risque de barder. Tu peux me tutoyer, Joël? Salut, Rex! Je vous tutoierai lorsque vous viendrez en ami. Parce qu'à ce que je vois, vous avez mon dossier en main un samedi matin. Comme dans l'armée. Je viens en ami. En voulant poser le pied sur notre trottoir de bois et sans phare, non pas de petits chocolats enveloppés de papier métallique révolte. Pas d'accord! En veux-tu, vous, un chocolat? Pour impressionner ma première blonde, je lui avais fait d'accroire que j'ai tué un chien avec mes mains. Vous voyez, avec mon couteau, j'ai déjà tué un crocodile. Un crocodile? Dans les parages? Bon, accouche, qu'est-ce que vous voulez? Les échantillons prélevés du sous-sol sont non conformes aux normes. J'ai même goûté un maïs décongelé de votre voisin. Ça goûte vraiment le diesel. Il faudrait que je paye de ma poche pour la décontamination. Impossible. La banque m'a averti qu'au prochain pépin financier, elle me met en faillite. Ça ferait drôlement l'affaire de bien du manque, enfin. Puis ça ferait trois sauvages de moins sur l'île, hein? Je perds le nord. Je sens. Pendant mon séjour en mission, la calotte m'a sauté. Je me suis senti comme un gorille en furie. Quand j'en parle, les gens me prennent pour un extraterrestre. De toute façon, c'est vrai. Les guerres, tant qu'elles ne sont pas sur notre territoire, sont toutes imaginaires. Là, je tombe par terre en hypoglycémie. Je rapporte une serviette froide. Le réanime un peu. Il me dira, trop de sucre dans le sang. C'est la deuxième fois que ça m'arrive. Au moins, il survient enfin quelque chose de renversant dans ma vie. Ne fais pas du gens, soldat, j'ai le cœur démanché. Celle que je prends comme ça, je lui parole. J'ai le cœur bondé sur toi. Je rêve à toi. Peau à peau. Nous faire un bébé. Faire la vie. Je lève les pieds de ce côté-là.
La voix qu'on entend au loin, c'est la mienne. Je me fais battre par 3 gars. Les 3 mêmes gars qui étaient amis avec celui que mon frère a tué il y a 2 ans. Je n'ai pas peur. Il ne peut rien m'arriver de grave. J'ai déjà été visitée par la mort. Chaque fois que ces gars-là me rencontrent dans la brume ou dans un coin noir, ils me battent. Mon frère est en probation. S'il fait encore du grabuge, il risque la prison de nouveau. C'est pour ça que je ne lui dis jamais quand je me fais tabasser. C'est ma façon de le protéger. Je le fais par amour. J'ai des pétards à mèche dans le cœur. C'est une fille qui les a allumés. Paléo m'a dit d'arrêter d'élargir mon sourire, sinon mes oreilles vont se décrocher de ma tête. Il me semble que j'ai entendu quelqu'un dans la cour. Ici, dans le jeep. Qu'est-ce qui t'est arrivé, mon bon Niki? Je suis tombée à bicyclette en m'en venant. Coyote, je veux aller à l'arrache sur la rive, mais Charles m'en empêche. Il a peur que je prenne de ta liqueur d'amour. Un punch d'amour mort. Chaque fois c'est pareil, je perds toujours mon soutif. Toi, t'as le cœur crocheté sur la fille de Joël. Oh là là, qui t'a dit ça? Charles? Juki? Niki, viens ici que je t'embrasse. Aïe aïe! Excuse-moi, mon pitou, je suis trop contente. Qu'est-ce que t'es magané? Je rentre. Je ressors avec une bouteille de liqueur d'amour. Dès que Juki va en avoir bu une gorgée, elle va vouloir te faire l'amour, mon gars. Sur le champ. Quoi? Ce n'est pas fait pour qu'elle tombe en amour avec moi? Disons que c'est pour aiguiser le désir. Désir d'aimer? Je crois qu'il y en manque un bout. Ouais. Est-ce que tu sais ce que ça veut dire, Frenchie? Dans le sens de... Dans le sens de Frenchie Juki, oh une autre fille, bon sang. Frenchie. Je pense à un mot qui a sûrement un rapport à toucher à son chandail de sein ou à des fesses habillées. Ah, langue à langue. Langue à langue. Je ne comprends pas ce mot-là, mais moi, je connais la mort. Elle m'a déjà visité. Ok, on respire, on relaxe, regarde. On colle nos bouches et nos langues serpentent dans nos salives. Elles sentent des voix. Hein? Oh là là, que c'est beau le langue à langue. Oh là, Niki. Sais-tu comment est organisée une fille? Dans le sens de... Déesse, la madone des sleeping va te montrer son délicieux marais. Oh là là, que c'est beau. C'est toi qui es beau. Ça, c'est dans ce marais-là que tu plonges ta quenouille. Tout le monde s'en quenouille? Oui, mon bel innocent. Regarde ici. C'est un bouton de fleurs que tu portes à ta bouche pour faire fleurir la fille. Et dire que les êtres sortent par ce marais-là. Quelle misère. Il est parti, le sourire collé au ciel en disant « Je n'aurai pas besoin de ta liqueur d'amour mauve. » C'est autre chose que je désire avec Juki. J'ai soif d'amour dans le sens unique, de merveilleux. Et sous ce ciel bleu, bienheureux les innocents. Le royaume de la terre leur appartient car ils possèdent un bonheur secret. Je suis sur le toit avec mon fils en train d'arranger l'antenne. Éclipse. Charles, je viens de voir Niki sortir de la cour de Coyote. Je t'accroche l'oreille et bouge pas surtout. Je pourrais te l'arracher et tu n'entendrais pas ce que je vais te dire et que tu répéteras sans faute à ton naïf frère. Coyote, c'est un animal. Il est venu au monde par une force de la terre, sans père ni mère. Il était vêtu comme un animal à fourrure. Et un jour,
Il a découvert qu'il pouvait se soustraire comme bon lui semble à son manteau de fourrure. Paléo, tu paranoïes pas à peu près? Quand arrive la nuit, même en plein été, il a froid. C'est pour ça qu'il porte un manteau de fourrure et qu'il a attrapé le surnom de coyote. Un cool qui se prend pour un bon dieu. Il a inventé les pires gaffes de sagerie de la terre. La maladie, la mort, l'hiver. Un gaffeur de la pire espèce. Même les moustiques, ça vient de son cru. Arrête, Paléo. Je te compte tranquille de toi quand j'étais en prison. Ne fais pas semblant de pleurer. Qu'est-ce que tu dis? Oui, oui, tu seras toujours mon père d'amour. Tu n'as pas besoin de t'inquiéter pour moi. Alors fais donc à ta tête et pense ce que tu veux. Monsieur Simard! Et voilà, regarde-moi le père verra de ma cour. Charles! Pas fier pour deux miettes. Heureusement que je leur ai demandé de rester auprès de moi. Hein. Je suis ici pour discuter, pour faire connaissance. Pourriez-vous descendre? Les gens ont déposé des dizaines de plaintes concernant votre chenil. Méchant grand parlage. Est-ce que c'est vrai que les chiens vivent à cœur d'année ici dans la maison? Du chien, il y en a partout. Dans les chambres du haut, dans la cuisine, dans les toilettes, sur les meubles défoncés du salon, dans les armoires, dans les garde-robes, sur les planchers, dehors sur la galerie, dans l'ancienne voiture sans moteur et parfois dans leur niche. Je te veux pas de mal. Défige un peu, tu portes plus l'uniforme. Monsieur Simard, avant de mêler la police aux plaintes, j'aimerais entamer Ah, avec vous... t'as bien l'air nerveux. Tu irais pas trop de ces chalages-là? Hein? Au lieu d'entamer une guerre, paquet de nerfs, pendant qu'un petit chiot, ouvre-lui ton cœur, parle-lui. Ça sécurise qu'on a des bouffées d'angoisse. Moi, j'ai 42 chiens qui dorment dans ma chambre. C'est pour leur sécurité, parce que les gros mâles pourraient manger leur portée. Je trouve pas que j'ai l'air calme. Il est parti, un chiot dans les bras, sous le ciel de l'après-midi. Simon, viens nous aider à capturer les bouteilles pour la rage! Non, je ne sens pas du tout l'esprit à la fête. On dirait qu'il y a un tout petit Simon dans ma tête qui tourne en rond. Ça m'étourdit. Je ne sais vraiment pas ce que j'ai. En passant, toi, tu m'as pas remis la photo de Joël. C'est la seule où je l'ai toute nue. Dans le temps, elle était pas mal cochonne. Ne reste pas pour rien, Simon. Joël ne vient pas à la rage. Elle a endormi ses sentiments depuis belle lurette et elle refuse qu'on la réveille. Laisse-moi venir. Juki n'y sera pas, je le sais. Retourne à la maison. Je ne vais pas là pour foirer. Je fais le gardien, au cas où les poulets se prennent le bec. Criminel, criminel. Si je vois Juki passer, je vais être le chercher, je te le jure. Promis. Allez, viens que je t'embrasse. Bonsoir Simon. Ouais, bonsoir. Paraît que Paléo t'a donné un beau chiot. Ne t'en fais pas avec mon père. Il est inoffensif, comme son fusil à balle blanche. Salut l'artiste. Embarque les caisses dans mon jeep. Tiens, Coyote. La photo. Je bondis sur mon sac. Je sors 2 bouteilles de liqueur rouge. Très spécial, très... à la coyote. Très différent des punch noir, jaune et mauve de la rage. Tiens mon Simon, comme pour la photo. Tu les boiras en pensant à elle.
C'est quoi juste votre party rage? Vous allez chanter? J'ai le goût des bons dieux? Des bons cieux! L'ouvrage, c'est notre soulagerie pour faire sortir le cœur par le ventre, le cerveau par le cul, le langue par la milieu des mains et le sexe par les pieds. Si tu vas à la règle de Coyote, éteins l'interrupteur de ton cerveau et tu vas redonner au reste de ton corps le contrôle de la vie. Ça, mon gars, c'est le paradis perdu en personne. DS, French-le un peu. Non. Merci de votre amabilité. Quand on arrive, on trouve du bois, on allume du bois sec, on fume, on boit, on danse sur la rive. Et à minuit pile, je vais distribuer mes liqueurs d'amour et ça va scander. J'ai le goût des mon cieux, j'ai le goût des mon sexe. Arrêtez-vous. Commencez. Le monde arrive, Coyote. Très bien. Apporte la lampe. Tu es en train de venir. Je vais l'avertir. Non, non, bah non. Je vais aller essayer du fromage bien peinard chez moi. Je marche sur le chemin qui mène à la rive. Si je continue, j'arrive à la rage partie. Je suis trop gênée. Mais là, je devine sur la grosse tête de morse tout en roche une belle silhouette. J'avance vers l'homme qui va me faire femme ce soir. Je me faufile le long d'une haie de petits fruits pas mangeables. J'ai la langue pleine de... Qui est là? Ah non, je commence à délirer. Y a quelqu'un? Je te vois mal. Si tu viens pour la rage partie, passe vite, sinon, va te faire sécher les dents ailleurs. Je danse comme un cobra. Vois-tu ce que je désire? Je me suis appliquée pour aiguiser ton appétit. Je veux devenir une femme, une vraie femme. Si tu me fais sentir du noir, je t'égorge, fillette. Montre-moi comment tu t'y prends avec les vraies femmes. N'approche pas trop, je suis de garde. Tu veux te faire fourrer? Les sorciers arrivent. Il saute de la roche, il avance, je me fais encore plus aguichante. Il me prend. Je me laisse faire. Je suis haletante, je veux l'impressionner. Je me fais des yeux égarés comme dans les vidéos que mes parents se louent les fins de semaine et que je regarde les dimanches matin. J'aime l'odeur de chien que tu portes sur ta veste. Je me mets à genoux, en face de toi. J'enlève ta petite culotte. Derrière la haie de petits fruits pas mangeables, je te soulève. Je t'accote le dos contre la tête de morse. Je te retiens avec ma poitrine, ma langue dans ta bouche. En même temps que je veux, en même temps que j'ai peur de lui, ça va si vite. J'aurais dû demander qu'on couche ensemble. Prendre pour lui, ça voulait peut-être dire ça. Pour moi, je voulais durer étendue dans la mousse de petits fruits pas mangeables, enlacés d'une manière tellement plus. Je pensais que ce serait bon, que ça me ferait triper comme les filles dans les vidéos. Je te zappe, je te rembobine, je ne t'ai jamais vu. Qu'est-ce que tu t'es imaginé? Rien à dire de plus. Aussi plat que ça. Fais-tu ça debout avec toutes les femmes? Pensais-tu trouver le paradis avec ma gueule? Je te reconnais? Je t'appelle Charles. C'est toi, le criminel. Je t'agrafe la tête. Je ne suis pas un criminel. Même si j'ai fait 2 ans de prison pour juvénile. J'ai été accusé d'être un criminel. Mais moi, je n'en suis pas un. Tiens, là ton cache-trou avec des motifs de petits cœurs. En même temps que je veux, en même temps que j'ai peur de lui, ça va si vite.
Je ne voulais pas comme ça, pas de cette manière de brute. Je ne suis pas tout à fait une femme, mais en même temps, je ne suis plus une petite fille. Amène-moi prendre quelque chose, un rafraîchissement. Impossible, je suis de garde. J'ai un thermos rempli de café. Je peux t'en offrir un. Je voulais lui dire, bientôt, peut-être, que je vais mourir. Je me sens tellement toute seule sur Terre. On se parle longuement et elle me demande de recommencer. Mais cette fois-là, elle me déshabille en m'embrassant. On s'étend nu sur la mousse, derrière la haie de petits fruits pas mangeables. Toute la journée, le vent est entré par nos oreilles et a tourné notre raison en tourbillon. Si le vent trop dans la tête, nous accouchons toujours d'une tempête. Je regarde la déesse, qui a l'air d'une belle imbécile avec ses lunettes à 3 dimensions, qui peut encore la boîte de céréales. Ok, tu ne nous fais pas ton théâtre ce soir. Les bagages, je pars en camping. Ça dépend de tes réponses. Qu'est-ce que tu nous as préparé de bon ce soir, ma chérie? J'ai faim! Ce soir, je n'ai rien préparé. Arrange-toi avec ce qu'il y a sur la table. Pourquoi tu ne me parles jamais? Comment ça, jamais? Me prends-tu pour une télévision ouverte? Attends, déesse, ça tu canage de viande. Où êtes-vous allé traîner toute la journée? On est allé se promener en voiture, on s'est arrêté pour boire un pot. Parler d'affaires intimes. Tu m'occules, la madame des sleeping. À chaque fois que tu te sens enceinte, je me réveille et je sens ton gros cul catastrophe couché dans mon lit plein d'encens effoiré. Le matin, je m'aperçois que je le sens mouillé de ta bave, déesse. Tu te trompes. Quand je viens te rejoindre dans ton soir le lit, c'est parce que j'ai cauchemardé à propos de douleur et que je pleure. Non, c'est parce que tu sais que bientôt tu vas être décartelé à la clinique sur un truc pour faire suctionner le fond de ton baril. Va-t-on donc retrouver ton coyote, pisseuse de bière? Je ne te reconnais plus, Juki. Avant, tu m'aidais à vivre. Tu avais le cœur donnant. As-tu pu étudier aujourd'hui? Depuis quand tu te soucies de moi? Je sais, va, ce qui te trotte dans la tête. La certitude que je sois ta mère, ça ne te suffit pas. Toi? Quand est-ce que tu as été une mère? Dans la maison, c'est plutôt moi qui étais la mère de déesse pendant des années. Pas vrai ça? Il fallait la torcher, la soigner, la dessouler. Il fallait préparer à manger parce que pour aller dans la maison mobile, pendant que madame travaillait trop vite dans son comptoir, pour qu'elle se reposait dans sa petite chambre à elle, toute seule. Tu vois, la tranche de pain avec du beurre d'arachide. J'ai dessiné ta face avec de la confiture de framboise. Et qu'est-ce que je vais dire? Oui, oui, et la grosse déesse a mangé la petite Juki. Épaisse. Quand tu étais petite, tu nous faisais rire avec tes séances de théâtre. Mais ça fait 4 ans que tu nous joues le même maudit personnage aux humeurs maussades. Moi? C'est dans un film porno que j'aurais dû jouer. Je suis rien qu'un gros attiré, comme un jardin. Je suis juste utile quand les hommes se penchent au-dessus pour me labourer. Ha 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 ha! Joël, viens me parler. Même si tu me limentes de ta colère, je ne te dirai jamais qui est ton père. Joël, pourquoi on est des bâtards de femmes malheureuses? Maman, Bienvenue dans le monde des adultes, la petite médaillée. celle que je prends par les cheveux, je la jette au sol, la rue droit à bout de pied. Maudite sale, grosse chienne, sale puante! Ah, Juki, arrête, tu vas la blesser! Arrête, tu chéris! La chavireuse part dans le placard à outils vert fourré. Elle prend le brûleur au propane, elle va ouvrir le bouchon du réservoir à essence et elle allume le brûleur. Ça y est, on y est. Le grand coup de ton théâtre crâneux. Dis-le qui est mon père, sinon je maudis la bonbonne dans le cylindre. Éloigne-toi du réservoir, après on parlera. Pourquoi tu n'as jamais voulu que je vienne dormir dans ta chambre, dans ton lit? Pourquoi tu n'as jamais voulu revenir dans la maison mobile? Hé, maudite gueule de chien, ta gueule! Juki, j'ai pensé à agrandir ma chambre. De toute façon, dans pas longtemps, tu vas devoir prendre le large pour tes études. Dis-le, pourquoi tu n'as jamais voulu que ta fille chérie vienne dans ton lit? Juki maudite, éteins la flamme! Ton chien, lui, a le droit de dormir avec toi. Fais tout ce
Je suis le fruit de l'accouplement entre une femme et un chien. Je suis la marque vivante de tes actes brumeux. Je lui arrache la bonbonne des mains. Je ne sais pas ce qui me retient de te maudire mon poing dans ta face de tragédienne. Tu ne sais rien de ce que la vie m'a enlevé. Mon cœur est vide, je t'aime avec ma tête. Contente-toi, c'est comme ça. Mais chérie, mais toi chérie. Mon langue sur des barques chavireuses, tenons-nous ensemble toutes les trois. La vie est une erreur d'horreur. La vie est une erreur d'horreur. Juki, reviens, on va dormir ensemble cette nuit. La vie est une erreur d'horreur. Juki! Ah, que je suis chanceux d'avoir encore la force de trimer comme je le fais. Y a pas un matin où je me lève sans m'asseoir un bon 5 minutes sur le bord du lit. Je regarde par la fenêtre. Je me dis que j'ai encore passé une nuit en santé. J'ai des petits bobos, mais à mon âge, je ne peux pas me plaindre. Je marche pas avec une canne, je prends pas de pilule pour dormir, ni pour vivre en plein jour. Je remercie le bon Dieu de me donner jour après jour la santé pour prendre soin de mes gars. Mes garçons, ils sont encore si jeunes, mes beaux gars. Bonsoir, monsieur Simard. C'est moi, la fille. Je te prends la caboche de même pour que tu te mettes dans le génie que mon fils Charles a besoin d'une fille avec bien du bon sens et très gentille. Pas d'un agré de fourniqueuse caché derrière des devises. Joue pas avec l'émotionnement de mon fils. Vieille couille molle. Je suis tannée de toute ma peau d'être monstrueusement gentille. Je suis même capable d'en chier de la gentillesse. Ça me tombe sur le cœur que je suis écœurée de vivre comme ça. Écœurée de vivre tout court. Aïe, aïe, aïe. Vous avez fait connaissance? Je ne suis pas certain de son équilibre. Paléo, garde tes remarques pour toi. Morpion d'enfant. Viens ici, je te parle en dessous du nez. Tu me laisses dans l'inquiétude. Niki n'est pas mieux. Lui qui collait à la maison, le v'là sur la trempe. As-tu vu les coups bleus sur son corps? Tu sais comment il est. Toujours la tête dans les nuages. C'est normal qu'il se plante à bicyclette. Mais justement, Eclipse d'Eclipse, va me chercher Niki avant ses mandibules. Et revenez à la maison tous les deux. La SDA s'en vient, je le sens. Franchement, Paléo, ne viendront pas le soir. Pas plus que la nuit. Tout de même, j'ai été enchantée, monsieur Simard. J'ai failli lui faire une grimace. J'aurais voulu piquer une colère contre mon fils. J'en avais pas la force. Au fond, ça m'embrasait pas en dedans de voir mon fils avec une fille. Ils sont montés sur ma vieille moto que j'ai conduite pendant des années, avec les deux bras de ma belle Eva qui me serrait le cœur. Je vous souhaite la santé pour travailler au bonheur. Et je les vois s'abrier de la brume. Je m'en vais rêver de ce côté-là. La voix qu'on entend là-bas est celle de mon corps. Je me fais battre encore. Je n'aurais pas dû m'approcher de la zone de l'ancien quai rouge. Je pensais que Juki était dans le coin parce que DS m'avait dit qu'elle avait foutu le camp par là. Midissima, qu'est-ce que tu fais dans l'eau de la marée haute? J'ai mangé une volée par des gâteaux. J'ai perdu beaucoup de sang. N'aie pas
Je n'ai pas peur. Tiens, je t'ai acheté un sandwich. Ouais, il est pas mal écrapouti. Waouh! Ils t'ont pas manqué, les gars. Ils vont recommencer, mais ils ne pourront pas m'atteindre. Parce que moi, j'ai déjà été visitée par la mort. Depuis que j'ai failli me faire défuntiser par une broche du ciel, je cours la tête en l'air, le vent sous les pieds. Je sais que je ne peux pas mourir. Tiens, prends. Je n'en veux pas de ta roche. Toi que je prends par le bras, réponds-moi. Tu penses connaître la mort, mais une vie, hein? Une vie, c'est comment? J'ai commencé à boire du café à 11 ans. Hier, j'ai arrêté d'en prendre. J'aime les chips, mais je me suis promis d'arrêter d'en manger. En 2 heures, j'ai déjà fumé un paquet de cigarettes pour voir si j'aimais ça. J'ai vomi pendant 1 heure. Faire ceci, ne pas continuer cela. Est-ce que c'est ça, la vie? Enfin, nous nous sommes reconnus, mon amour. Nous serons ensemble pour l'éternité. French et moi d'amour. French est un malade. Tu pues de la gueule. Je déteste les gars qui se font battre. Après s'être cassé la gueule, ils jouent toujours aux abattus pour qu'on les prenne en pitié. Au secours d'amour! Au secours d'amour, Chucky! Au secours d'amour! Arrête, je suffoque! J'ai du mal à respirer, arrête! Chucky! Au secours d'amour! Et dans sa fuite, la brume bleue nuit l'a avalé. Cette nuit, derrière le garage, je me force à veiller autour du feu au cas où ma fille reviendrait. Je me suis endormie dès que le vent a cessé de hurler. Je sais que je somnole sous mes yeux fermés. Pourtant, je vois Simon, le soldat, s'avancer avec une bouteille à la main. Arrête de me sourire. Même si ma bouche reste fermée comme mes yeux, je m'entends lui hurler. Va-t'en. J'ai eu des failles de cul, des failles de cœur, des failles de famille. J'ai le cœur vidé. Il fut un temps où j'étais en furie contre les hommes. J'ai couché avec des gars qui cherchaient surtout à tomber en amour. Je les harponnais pendant 6 mois. Une fois qu'ils étaient bien accrochés, je partais avec leur meilleur ami, leur père ou leur frère. J'en ai assez fait baver des gars jusqu'à ce que le mal de cœur me poigne à la gorge. Je n'ai pas de cœur. N'entre pas dans ma vie. Je te tiens la main, je te parole. Alors pourquoi la nuit viens-tu me voir dans mes rêves? Pourquoi m'appelles-tu à venir sur ton corps? Pour te consoler? Chucky! Qui est là? Rex, calme-toi! Simon, que viens-tu faire à cette heure-ci? Regarde-moi aller. Je vais t'incendier le cœur. J'enlève ma chemise. Je suis déjà nu-pied. Laisse-moi, je suis en air de rien. J'ai la vie à fleur de peau. Arrête tes singes de Gogo Boy, sinon je lâche le chien sur toi. Les flammes de ton feu sur ma peau ne me brûlent pas. Je danse. Les 2 pieds dans la braise. Touche-moi. Touche-moi. Cette nuit, je suis plein de vie. Va-t'en, tu me fais peur. Je suis tout à toi si tu le veux. N'avance pas, sinon je te perce avec mon couteau, recule. Si on veut jouer. Salope, tu salope. Encore. Frappe encore. Tiens, tiens. Juki.
Joël, remangeons-nous le cœur. Je veux te tuer et t'effacer de ma vie! Je le traîne jusque dans ma chambre, l'allonger sur mon lit. Je ne saisis pas ce qui s'est passé. J'ai frappé de toutes mes forces. Pourtant, aucune trace de plaie, aucune trace de sang. Hier, je te voyais dans ma cuisine. Je te parolais. Pendant que je pèle une patate, prends-moi au dépourvu. Sois un brin cochonne. Je vais me laisser faire. Flatte mes cheveux. French ma gueule. Je vais encore avoir une patate à peine épluchée dans la main et l'économe dans l'autre. Fais-moi donc l'amour sur le plancher de la cuisine. Ouais. Après, on se disait de belles paroles pour que la vie se refasse une place dans nos têtes. Je m'absente de ce côté-ci. Déesse, qu'est-ce que tu fais sur le bord de la jetée? Coyote, je te cherchais. Tu arrives de la petite tache au fanal. Si tu es pour avoir l'air d'une égarouillée, rentre chez toi. Ils sont déjà pleins. Tout à l'heure, je me suis souvenu avoir rêvé de nous deux la nuit passée. Je te tenais par la jambe. Habitons-nous l'un l'autre. Viens sur ma terre que je te demandais. Et qu'est-ce que je répondais? Ton sol est trop spongieux. Je m'en vais faire une poêlée. Viens-tu? Dans mon songe, je bougeais devant toi en criant pour que mon corps devienne une montagne avec des replis rocailleux. Coyote. Et tu venais demeurer dans la tanière de la déesse. Regarde, je pue le poisson. Je suis toute humide. J'ai pas encore bouffé. Et après on m'a encore tripoté. Tu vas être encore plus ébouriffé. Ça fait que... Prends-nous pas pour des personnes du début du monde. Considère pas mon songe à la légère, coyote. Amène tes fesses, ma déesse. Suis l'odeur de ton animal. Monsieur Simard! Il y a 2 vétérinaires qui souhaiteraient vérifier l'état de santé de vos chiens. Va chiner ailleurs avec les 2 gorilles blancs. Les ignestes impardonnables. Je ramasse les bâtards qu'ils abandonnent. Et c'est comme ça qu'on traque. Dire que je soigne leurs chiens de leur misère d'errance. Vos chiens sont malades, monsieur Simard. Ils vivent leur souffrance pour s'ouvrir la beauté de leur âme, petit gars. S'ils ont le corps malade, dans leurs yeux, on peut voir leur vitalité intérieure. Vous me les enlèverez pas.
Ces chiens-là sont des accidentés du temps. Ils sont en contact avec l'invisible. Paléo! Simon essaie de nous aider. Toi, avance pas! Vous avez bon cœur, mais le chenil est peut-être trop gros pour vous. Charles, demain je serai obligé de revenir avec des policiers. Recule, j'arrive à t'infecter. Je vais essayer de le raisonner. Salut. Au lever de la lune, dans le sentier qui mène aux anciens remparts de la Pointe aux Roches, enfin, je vois mon amour. Ne fais pas le saut, Chouki! Débile! Excuse. Toujours en fuite? Où tu t'en vas? Sur la Pointe aux Roches pour me sauver des débiles mentaux qui me courent après. Je te poursuis car je suis un devancé d'amour. C'est plate pour toi alors. On n'arrivera jamais ensemble en même temps. Parce que moi, je suis une retardée d'amour. Ça arrive des fois, des accidents d'amour. Un éveil. Va-t'en. Je trouve ça idiot les gens qui vont à la rage sur la rive. Je trouve ça bête de s'enquenouiller dans le mari d'une fille. Tout le monde le fait. C'est banal. Comme la mort. Va-t'en. Je peux te mordre la langue. Je suis la fille d'un chien. Tu entends maintenant? Même les chiens nous répondent. Moi aussi, je suis un enfant de chienne. Imbécile. Le monde te traite d'enfant de chienne parce que dans le journal étudiant, tu as déjà dénoncé le nom des parents qui battaient les chiens que vous ramassez. Non, tu ne comprends pas. Je n'ai jamais vu ma mère. Elle est morte quand je suis née. Paléo m'a fait allaiter par une chienne. C'est pour ça que je suis un enfant de chienne. Ah! Attention, il n'y a pas de sentier par là, Chouki. Ah! Le brouillard a étouffé le cri de Chouki, tombé dans le noir de ses colères. Chouki, mon amour, mon amour. Chouki, tu aurais pu te cogner la tête et mourir. Et tu es étourdi? Ne fais pas le saut. Je veux seulement poser mes lèvres d'amour sur les tiennes. C'est bon. Encore. Encore. Encore? On s'endort dans nos vêtements sous les étoiles. Tu ne veux pas venir me voir? Eh bien, je vais te le crier au travers de la nuit. Tu veux le savoir? Tu veux le savoir qui c'est ton père? Ton père, c'est personne. DS et moi, à 15 ans, on l'a fugué. Sur la route, des camions sont embarqués, saoulés, et emmenés dans la forêt. On a été battus, violés.
on est retourné chez nous. 2 mois plus tard, on était toutes les deux enceintes. On a décidé que la vie deviendrait de la vie. Et nos pères et nos frères, ils ne voulaient pas qu'on garde nos 2 bébés d'inconnus à queue blanche. Noël, où es-tu, ma chérie? Ici, DS! Continue avec moi. Juki, DS va te parler aussi. Juki, c'est vrai. Nos familles nous ont obligés à quitter la réserve. À l'époque, lorsqu'une fille de la tribu se mettait avec un blanc, elle perdait tous ses droits d'autochtone. De toute façon, même si on voulait retourner sur nos terres, les nôtres nous feraient comprendre qu'on est de trop. C'est de même qu'on est parti avec un petit chèque d'exil pour avoir une vue de blanche. Dans une brasserie, on l'a bu en 2 mois pour se débarrasser de notre ancienne vie. DS a fait une fausse couche. Elle m'a dit, on sera 2 mères pour ton bébé. Juki, on s'était juré de ne jamais rien te dire. Reviens, ma chérie. Juki, réponds-nous! Je t'écoute, maman. Ma petite fille, la terre me fait mal, la terre me fait mal. Ma petite fille aussi. Juki, une nuit de désespoir, après la mort du mari de DS. Tu avais à peine 4 ans. Je m'en souviens. On est sortis sans vêtements, dehors, nuit de printemps. Je courais, tu courais autour des pompes à essence, et on criait. Regardez ce corps! Regardez comme je suis laide! L'aide à durcir le ciel! Oui, l'aide à ramollir la terre! Regardez ce corps! J'ai juste le goût de le briser, de lui faire mal! De l'anéantir! De l'assassiner! Pourquoi, maman? Pourquoi vous avez laissé les hommes de chez nous garrocher en dehors de nos terres natales? C'est brûlant! C'est brûlant! C'est brûlant! C'est brûlant! Maman, laisse! La clarté de l'horizon éclaire à peine nos visages, traumatisés par ce qui s'est passé durant la rage d'hier soir. Celui qui est là, sans souffle, couché sur la table de bois, c'est Niki l'amoureux. La fille, pareille à un arbre abattu sans vie ni sève, c'est notre chérie, Juki la métisse. Celle que je prends dans mes bras, ma sœur de cœur, est inconsolable. Que s'est-il passé? Toi, déesse, où étais-tu? J'étais avec Coyote. On préparait son parti. Il s'était passé quelque chose d'important pour nous, Joël. On s'était dit des vrais mots d'amour. Pour de vrai? Oui, comme une folle. Hier, en après-midi, je suis passé te voir, Joël. Je t'ai trouvé un entrepreneur pour réparer ta citerne. Il te fera un bon prix. Ça t'éviterait l'expropriation. Si tu veux, on pourrait partager les frais. Ça me ferait tellement plaisir. Hier après-midi, je me suis saoulé avec une seule petite bière. Mais le gars,
Les gars, vous me laissez courir tout seul? J'ai ouvert l'enclos et je les ai fait sortir à coups de fusil. Mes chiens se sont sauvés comme des lapins. Il n'en reste plus un seul. C'est la SDA qui m'a attrapé leur bête. En fin d'après-midi, j'ai tué mon chien Rex. J'ai dit à Simon, ensemble, on élèvera ton chiot, comme il le faut. Je lui ai dit aussi, viens me faire la vie. Viens me faire la vie, bellement. Dites-moi comment elle est arrivée sur cette maudite rive. Nikki et Juki ont abouti là, par les eaux, avec la vieille barque de Léo. DS appelle Juki. Nikki, laisse-nous dériver. Regarde, les vagues nous mènent au restant d'une sculpture de mon frère. Les gars qui me font du trouble, ils sont là, sur la rive. Je vous assomme avec la rame si vous avancez. Les gars entrent dans l'eau jusqu'aux genoux, arrachent la rame des mains de Juki qui tombe à l'eau. Ils tirent les amarres, me font débarquer. Ils me blessent à la tête avec les roches de la sculpture de Charles. Je sors de l'eau. Arrêtez-vous, vous allez tuer. Lâchez-le, bande de débiles mentaux oubliés. Même si sa tête se promène d'un bord à l'autre, il garde son grand sourire. Ça les écœure. Ils me tapent de plus belle. Avec le météorite dans la main, je saute sur le dos d'un des gars. Il me jette par terre. Il m'assomme. Mon amour! J'ai crié 3 fois au secours avant de perdre ma connaissance. Charles et moi venions d'arriver sur la rive pour installer nos affaires. Normalement, je l'aurais entendu. J'ai Louis Fine. Léo, tu vois, on aurait pu les sauver. Mais les chiens du chenil que tu viens de faire décarpir, ils hurlaient en courant, partout, comme des fous. À la noirceur, j'étais déjà avec Coyote en haut de la falaise. On pique-niquait en tête à tête, au grand vent. Un vent chaud et humide. De là où on était, on pouvait tout voir. Coyote, regarde. La rage commence. Je sens la langue d'un chien qui me lèche. Je me réveille. Au secours, Nikki! Ne me laisse pas seule dans ce bric-à-brac de débiles mentaux sans amour! Juki! Je me meurs d'avoir reçu trop de coups sur la tête. Au secours, quelqu'un! Au secours pour mon amour! À cause du sable, je courais au ralenti, comme quand on rêve qu'on est poursuivi par une bête. Les hommes, dans leur défouloir de la guerre ou du sacré, ils sont pareils. L'île a chaviré! Un secours d'amour! Un secours d'amour! Répondez-lui, quelqu'un! Coyote dévalait le sentier du Belvédère. Là, je vois la scène d'épouvante. J'ai cru que les rageurs prenaient des roches pour lapider le chien qui avançait devant Juki. Je me suis trompée. C'est Juki qui visait. Joël, c'est Juki, c'est notre chéri qui lapidait. Charles et moi sommes arrivés trop tard. J'ai crié si fort que ma voix a été emportée en tourbillon sur toute l'île. Joël appelle sa fille. Maman, je meurs. Entends-tu ma voix dans le ciel? Elle crie pour toi et pour toute l'humanité. Au secours d'amour! Au secours